kõrvaargide tapmine. Oi, sul on kõrvaargid elud siis. Jaa. Igast arus, see on Augusti tavaline lugu. Nüüd me proovime sellist nippi, et paneme lama tarule, üritame panna otse peale siis Ferrari, penoplastis Ferrari korpuse ja nagu magasinina, et siis proovida seda, et ülemineku võimalust ilma mingisuguse ajutise kasti tegemiseta. Üle äkki sa tõstad praad. Vaatame, kuidas mõõduga on. Noh, siia nagu läheb nagu täitsa edukalt või? Kuidas tundub? No, eeldades seda, et enamus lamavtarusid on tunduvalt paksema toppega veel. Yeah. See on niisuguse keskpärase toppega, nüüd uuemad on mul veel ühema toppega. Yeah. No palju siit jääb? No siia jääb veel 3 sentimeetrit. Mm-hmm. Nii et kui toppe paksus on umbes, mis ta siis on, see on mingisugune, ma ei tea, kas see on juba, see võib-olla viiekas. Viis, jah. No, kui toppe paksus on mingisugune 4 sentimeetrit veel, ütleme, siis läheb veel üsna lahedalt vahele. Mm-hmm. Nii et seda saab täitsa niimoodi proovida. Kuidas nüüd jääb see, vaata ainukene probleem, mis tekib siin nüüd on see, et raamid on põhjaga vasta seda teise raame, praktiliselt. No siin ilmselt on vaja kombineerida, panna liistud vahele. Liistud alla. Liistud vahele ja et jälgida seda, et siin oleks siis kahe liistu vahel mingisugune 7-8 sentimeetrit. Millimeetrit. Millimeetrit, vabandust. Ja et tavaline raami liist võibolla isegi on täitsa okei või? Lapiti. Jah, või tähendab, noh, siia pead 4 tükki panema. No just. Või mingi vineerist, 6 mm vineerist lõigata näiteks. Ainukene asi on nüüd veel see. No loomulikult raamilistud võtame siit ära, eks ju. Ja just. Aga siin nüüd üks asi on veel see. Vaata, kui sa nüüd väga hoolega vaatad, vaata, minul on see peal, mille pind on tasane. Jah. Valdavalt tehakse, ma ei tea miks, et siin on pesa. Mm-hmm. Need raamid on sügavamal ja see laud. Mm-hmm. On kõrgemal. Jah, on küll, jah, et just selle laua paksuse võrra isegi, eks ju. Et sellisel juhul ta võib minna hoobilt otse peale. Mm-hmm. No, eks siin peab igal konkreetsel lamavtaru juures vaatama, aga põhimõtteliselt on täitsa võimalik niimoodi teha, et minna lamavtarult üle korpustarule lihtsalt nii, et asetame korpused peale ja kasvatame pere ülesse poole ja pärast moodustame lihtsalt nendest korpustest eraldi pere. Jah, ema läheb lõpuks ülesse. Ja... Jah, just. Ja just, et siin saab teha niipidi, et paneme emalahutusvõre siis ka siia vahele, kui me tahame näiteks üldse lamavtaru likvideerida, juhul kui, siis paneme emalahutusvõre siia kahe vahele ja ema on üleval ja alla siis lõpuks haue kaob ära ja tekib, saab need ära purritada ja no seal all ilmselt eriti purritada ei ole midagi, eks seal all on vedel mesi, aga noh, need saab lasta pärast no, nendest teeme siis ajutise korpusega panna peale sööta. Võre vahele ja tassivad tühjaks või tassivad täis või, no, jah, või tühjaks sööta, mida iganes. Variant on. Aga mahub, vanks ja farr vabalt. Et just siis, eks ju, kui meil on, ei ole veel Ferrari, on ainult kunstkärjed, et kuidas siis tekitada nendest raamid, et siis see meetod on väga okei. Okay. Mm-hmm.